Hagajinga lagai 50-20 hapring ke India Persia ke South Africa. Haba pai syagan ke jinga lagai ke South Africa kala job ke tos bat kala jet pan bol ningkong. Haga palitit jong ke India kirang tit jong ka kilala ban hele kai baha haga bagi lala ban kamai hadu ars pa live runs bad hap sun wicket naki ar peu over. Bad haga ngi jinga lagai utilak warma ulala ban kamai hadu nyau peu lai runs. Badu Hardik Pandya ulala ban kamai hadu unriu peulai runs. Bad ka target nag benta ke South Africa kalong ars pa live peu runs nagi shis pa ar peu balls. Habangi pai pat syaga palitit jong ke South Africa kirang tit jong ka kila persyang ban be ya kathong balabu da kirang tit jong kari India Henry gi klemla ban kot haga bagi lala ban kamai tang ars pa Shiron bad hap pra wicket naki ar peu over haga bagi India kala khur kanam job dalai peu runs badleng baga nega jing job ke India kala yo ban ra ya nega series haga baga lala ban pelim ya ke South Africa dalai la kawai haga jing la kai Bundesliga peringkat Dortmund Persia ya ke Mönchengladbach haga nega jing la kai ke Dortmund kala khur kanam job hadin baga lala ban pelim ya ke Mönchengladbach da Arlanon badia gini ki ar gol jo ke Dortmund la yo ban tap haga menit ke peu pada haga menit ke kendai peu plus nyau. Haga jinga lagai La Liga peringkat Valencia Persia eka Mallorca haba pai syang nega jinga lagai baro art lagi ken hun kia khai da marshi gol adu bokot ke jinga lagai wala baro art lagi ken hun kila persyang ban thep ya gol pentam Henry gi klemla ban penurlong. Haga jinga lagai Italian Super Cup semi-final ha peringkat Bologna Persia eka Inter Milan haga nega jinga lagai semi-final ke Inter Milan kala yo ban penki char nengkong tang haga minit ke baar leng bau thuram Henry day haga minit ke balai peusan leng ba ke penalti bala kenjat da or solini ke Bologna kala yo ban thep ya gol pen ya khai badhadu bokot ke kendai peu minit baro artli ken hun kia khai da marshi gol badai haga penalti shootout ke Bologna kala la ban pelim ya ke Inter Milan da laila ar bari orong syaga final juga Italian Super Cup.